One promise una say igbo go dey legalized, say una go dey smoke igbo back to back. Promise una say abortion bad, say even if you wan abort 10, say nothing, nothing, nothing. Promise say una go dey abort para para. Promise una say man go dey carry belle, say anything wey man wan do, say if man decide say he wan identify himself as a woman, say he's allowed. This one, that one. Then another one come promise una say if he enter bar, say e go be fire, say all the people wey no even get citizenship, say e go pursue them comot. So America go come dey few, say e go comot a lot of people, and say even to enter America sef. So to some of una wey dey desire to enter America, and the other person say lie lie to lie lie, say before you go enter America now, say you go pass through hell. They must know say everything dey correct 100%. No more coming to America through back door. Say he must say even the ones wey dey inside sef, if he enter bar, e go sweep the ones wey dey inside illegal. Say e go sweep them comot. My people, una see say na too strong situation na dey here now. But all the same, I bring am make we talk about am. When I see people, I understand say a lot of people wan go America. Me sef, if I get, I never visit America before. Una dey understand ba? But I don visit a lot of countries. America still dey for my list of where I wan visit. Una dey understand ba? But if say, I no say this side wey I dey ready to go, I go go. Na just to show maybe some documents, travel experience and all of that ba. So now wey be say Trump say e go do am, e go dey very difficult for people like us to enter. You go come make me come choose woman wey say yes, you go legalize igbo, say abortion go be like water, live your life as you take want am. LGBT, they dey see as LG, I just dey watch them for news, how all of them dey gyrate, dey support am. LGBT say yes, so now man go dey marry, no more hiding it. Say woman. And some people wey so na be Africa, una dey say, una dey cry say Trump enter simply because of say Trump say e go pursue una comot. Auntie, even when Jesus Christ enter where people dey sell for shop, for church, dey sell, dey make their money, dey happy. Jesus use cane, cane. Meaning say sometimes hard situation, hard decision no make person a bad person. Slapping person sometimes no make person a bad person. Trump enter tell una say abortion, say e go stop am. Say no more LGBT, so all those things. Guys, if you be Christian and Muslim here, Bible and Quran call LGBT an abomination. Abomination, na e call am. Man unto man and woman unto woman. And you wey dey because of your own selfish interest. Because why I see people dey vex say Trump win, na because of their own, just your own selfish interest. Say okay now, Trump go come enter, I no get paper, you go come pursue me. So just because of that, you make Trump a bad person. Just because of all those things. And the one wey you want na woman wey say yes, so if him come now, you go legalize igbo, you go, everybody go come dey smoke am for road. So now just because of say that one go come open border, make everybody dey fly go. Na that one come, na that one make am good person. Woman wey enter say yes, so make we carry belle as many as abort am, hospital go dey accept am. So all those ones no be problem to una as long as say your own and your own family. Auntie, come on now. Life itself no dey easy. Una see the starting of this video, I talk am say this one, Trump get him own score score, some wetin people call score score, wetin Kamala also get him own. But when you come compare two of them, auntie, una rather vote for Trump. Because I no know why person wan come campaign, the woman wan come campaign. The thing wey she believe say if I talk am now, I go get vote, say she go legalize igbo. Have you reasoned this? Meaning say she dey see all of una say igbo smoker. She dey see all of una say una see wetin dey entice una. Na wayward thing dey entice una. I understand say yes, Trump go make una feel uncomfortable for some times. Until that one no mean say they come dey support woman wey no get vision. Because from all the things, I follow the election, I follow her speech, I follow the things wey she say she go do. Even for her campaign, where people say Jesus, Jesus, she shun them. So abeg, abeg, this, if una leave me, this is a plain antichrist. She shun them, say, man, no mention that name here. And even Christian dey say crucify Trump as well. And person wey dey support just say no mention that name Jesus here for during her campaign. Say this is not the place to mention Jesus. And just because of say Trump no go like make he enter, he rather identify with Kamala wey say don't mention Jesus. Wey everything wey Bible say don't do, she legalize am, legalize igbo, legalize abortion, legalize LGBT. And Christians dey hail am say yes, so we no like Trump. We know why Trump go say he go restrict the border, and my family never enter. Just because of that, your own selfish interest. Why not stay in your country and do your country well? Yes, if Trump don jump, I know say it's a hard decision for us now. Now we wan travel go America. It's a very, but that one no make Trump a bad person. That one no make that man a bad person. During the time wey Trump enter, I no dey call am the best. Himself get him own flaw. But to compare am with other ones, una go see say he's better than them. During the time wey Trump enter the other one, all the promises wey he say he go do, he do am. Trump no promise una say, "I go give, if you just enter, I go give una passport immediately." One thing I like this Trump say, even before he enter, he dey tell una the bad bad things wey he go, the sweet things wey he go do. He never even enter, he dey tell una say, "If I enter, I go sweep a lot of people comot for America." That is how to know sincere people. That is how to know to people wey be say e no go dey easy for una. Na wetin this man dey tell una. So when I see people wey say una dey hate am, if say una get another option wey no be Kamala, I fit support o. But anybody wey dey tell me say, I choose make Kamala win, make e over Trump, you are just a selfish person. Yes, you are just a selfish person. Woman wey enter say yes, so abortion na do am now many times, kicking Bible, kicking Quran, 100% say e no send. For im campaign, I watch am koro koro. People dey shout up up Jesus. Say no, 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 don't shout that name here. Until you wey be Christian, e dey say e dey clap for am. Say yes, so she say if she enter, say road, she no go restrict border. Hey! I know say American, some of una wey dey America, the ones wey wan go, una no go like this video. And if you no like this video, as I take talk am, you know, number one, you no be Christian, you no be Muslim. You are just wear belle face. Anyone wey go favour you and your family, na you dey support, which is a very bad decision, critical, which means say you're a critical, as in a very mean person. In this life, even Bible tell you say e no go dey easy. E no go dey easy for you. So anywhere where you feel say yes, so through Kamala now, life go dey me easy. Go check am. That thing, nothing good comes easy. Wetin you go dey tell yourself? Okay, Trump don enter. Trump no talk say he go stop una from coming to America. He say una go come with legal paper. So your own now, na make anything to make you enter legal. You go dey work on am. But telling me say you go choose this woman wey with her boldness dey tell una say Igbo, Igbo, Igbo. I dey read this for America where children dey carry gun. You go dey kpai people anyhow, anyhow, anyhow. Woman comes on top of that say you go legalize Igbo. Haba! E go come be every day now. People, small small they go dey, because Igbo sef, anybody go come dey take am underage, everybody, because now it's legalized and it's not a problem to you. The one wey be una problem say na man wey say he go stop am, say he go stop Igbo, Igbo no fit dey legalized, say abortion by, you go cancel am. Say, hi! Congratulations to Donald Trump. Anyway, na my choice and na my opinion na I drop for now. I don't know wetin be your opinion for this election wey just conclude, because two of them, Trump say he go suffer a lot of people wey dey there America wey no get paper. So that one no sound well to people wey their plan na to get paper. Trump say he go even pursue some comot. Say before you go enter America, ba, you go pass through hell and fire. Or another one say you, ba, say American gate go dey wide open, you no fit close am again. Say you go dey say strapping and knacking, say you go be free of charge. Make you go see person wey say even for road, people go just dey knack anyhow, say no problem again. Say LGBT na Sarah. Now if you identify, even bus wey dey take the drive, bus fit decide to identify, say him don be plane o, say make nobody call am bus again. Say anything now is free, immorality is free, nothing, they no fit hold you for any type of immorality. So auntie, the choice is yours. Na for comment section, now I wan see the one wey suit una. But me, ba, I dey here dey congratulate Donald Trump for a victory well gained. Oh yeah, the comment section. Na my opinion I drop, but you are entitled to your own opinion. Subscribe to my channel, dey watch all of my videos, my people. I go see una again for my next video.